Tuaj mus dab tsi? Ua tes. Ntses yas los. Ntsib kev, ntsib kev. Em Faj Xais tuaj li niam teb, siêu thị Lào na. Muaj kab naj. Neb tsis ntsia, maj maj. Maj na. Mas qaib tau ib lub, mas qaib tsis yuav ntxiv lawm, mas qaib. Peb puag tim, peb puag tim, puag tim, puag tim. Tos me, tos me rau, tos me rau. Tos me rau. Tos mas mus ua ke. Em Faj Xais li. Muab rau mas qaib pob tawb. Ib tug xwb ne, tuaj peb tug. Twb thauj lub no ne, koj lub laus ne. Twb kom xob coj tuaj. Los yog kuv cub yom.